Kedam tang ni phai sir kep there chiklo MS Bokajan Lamps Limited chunbang Samson timung hin pen kedobom saikhi anparta chokomar ar pujutsi puthot akimi abang phwa bangphi kangwai ji aphan kilik mate election padoponlo Bangso Lamps akilik along kachepati dun bangkrip ho abang phwa bangphi atum nomination jokdon pen ni phai sir kep there chiklor ni vote joksi ni phai inquire ni kilik ang thek piklang ponthulo Bangso kilik along rada tum ninga che thepen ingwai pon pami si kaddu kawe bangkrip ho tum che pahai ponlo Puthot Lamps chun bang ke ja hin pen kaddu kawe kilik along kache pahai pon atum aphan man ke do karbia poho ipak pak pen archo ponsi certificate ta pi pajir ponthulo Lapen ni phai thongkebra ECR ni dipu ARCS arona tengpen Bokajan Lamps chairman anghoi aphan ada por phai khri por kilik padoponlo Laso ho chairman ang hoya phan sar et inki la pen kensing phang cho tum bang hini si arjap dunlo bangkre pho tum pen si vote jok ponlo bangso kiligalong observer returning officer Rajen Timong la pen JC pathak atum pen si kalakhat lang ponlo sar et inki 8 votes la pen kensing phang cho 7 vote pen a jok sar et inki aphan si chairman ang hoy pangni ponlo vice chairman ang hoy horen inki pini urmia ni pen methang ang hoy thingni ponlo Bokajan pen anantirang Karbiang Nonglai